Desa Adat Tangkas, Kecamatan Klungkung, Kabupaten Klungkung, menggelar upacara ngaben massal yang puncaknya berlangsung Sabtu 24 Agustus 2024. Sebanyak 134 sawa diprosesi dalam upacara pitra yadnya tersebut. Pelaksanaan upacara pengabenan tersebut berlangsung khusyuk, dipuput Ida Pedanda Siwa, Buddha. Bendesa Adat Tangkas, I Made Purnama menyampaikan, pengabenan massal di Desa Adat Tangkas berlangsung setiap 5 tahun sekali, diikuti enam banjar di wewidangan Desa Adat Tangkas, meliputi Banjar Peken, Banjar Tusan, Banjar Tegal, Banjar Ambengan, Banjar Mranggen, dan Banjar Tengah. Puncak pengabenan kali ini diawali dengan edan upacara sebelumnya seperti ngeben sawa lan ngaskara. Setelah puncak pengabenan, dilanjutkan dengan upacara nyekah tanggal 5 September dan ngalinggihang pada 9 September mendatang. Indik pamargi pengabenan puniki ngelimang masa utawi ngelimang taun sekali. Indik prabea punika investasi per KK 1 juta sane kasimpen ring LPT. Nah, dana bunga-bunga punika sane kangge ngamargiang pitra yadnya puniki saking ngaben, pangroras, lan nglantur ngalinggihang. Dana investasi 1 juta punika kakeninin ring krama sane mimpin ring banjar soang-soang. Nah, titiang iriki ring Tangkas wenten enem banjar adat sane dados siki. Nah, satu banjar punika indik pasarean, pamreman punika asiki. Nah, dadosne wenten enem pasarean. Taler titiang iriki ring Tangkas wenten watek pradewa, akeluarga. Nah, ritatkala ragana nyarengin ring pitra yadnya, ragana lian. Nah, kewanten taler ngangge dana investasi 1 juta punika. Sane kabaos tanggung renteng. Terus berlanjut. Cuman bungan-bunganipune sane katarik anggen prabea ring desa adat indik pitra yadnya. Biaya upacara pengabenan massal ini bersumber dari dana investasi krama di LPD Desa Adat Tangkas dan dana dukungan dari Desa Dinas. Subrata melaporkan.